Saluton amigoj, mi estas Stela. Saluton amigoj, mi estas Lucia. Lucia, la vintraj olimpikoj estas tiel interesaj, ke mi volas lerni skiadon. Ha, ne nur vi. Influite de la vintraj olimpikoj pli kaj pli multaj ĉinoj ekamas vintrajn sportojn kaj la neĝglacia industrio rapide disvolviĝis en Ĉinio. En la jaro 2010 en Ĉinio estis nur 609 sketejoj kaj 524 skiejoj, sed ĝis la fino de 2020 jam estis preskaŭ 1200 sketejoj kaj 800 skiejoj. La charmo de la vintraj olimpikoj estas vere granda. Yes, engaĝi 300 milionojn da homoj en vintrajn sportojn kaj disvastigi korkonstruadon tutlande estas unu el la daŭripovaj celoj de la Pekinaj Vintraj Olimpikoj. Kiuj estas aliaj rimedoj pri daŭripova evoluado? La Pekinaj Vintraj Olimpikoj inkluzivis daŭrigeblecon en siaj ĉiuj fazoj. Ekzemple, en la konstruado de kongresejoj estis uzataj 6 heredaĵoj de la Pekinaj Olimpikoj de 2008. Inter ili, la Akva Kubo, la Nacia Naĝada Centro estis transformita en la Glacian Kubon por grid-ŝtonado, kio estas multe reduktis la koston de malmultado en la posta etapo, kaj ankaŭ evitas karbonan emisiadon el nova konstruado. Mojosa ideo! Dio, ne estas ĉio. La du rapidegaj fervojlinioj Jinjiang kaj Jinli konstruidaj por la vintraj olimpikoj certigas la transportadon inter konkursaj zonoj dum la vintraj olimpikoj kaj daŭre kontribuos al la integra disvolviĝo de la regionoj post la konkursoj. Krome, la organizigo de la vintraj olimpikoj liveris grandan nombron da laborpostenoj por la lokanoj en la konkursaj zonoj, kaj pli ol 80,000 homoj profitas de tio. Tio signifas, ke post la olimpikoj ili daŭre profitigos la lokanoj, ĉu ne? Certe jes, la vintraj olimpikoj eble pli meritas nian respekton pro sia daŭripova disvolvado krom la sportoj.